erói sira ne'ebé fa'an kalan atu nasaun ida-ne'e bele hetan independénsia. Iha misa ida-ne'e, ita reza ba ema hirak ne'ebé kolabora ba nasaun nia dezenvolvimentu iha nivel morál no edukasaun nian. Ita mós reza ba lideransa nasaun nian, atu Na'i haraik ba sira espíritu sabedoria nian, atu bele ukun tuir Jesus Bibi-Atan Di'ak nia ain-fatin, hodi hala'o didi'ak sira-nia knaar hotu ne'ebé sira hala'o, hodi fó liman ba malu, ba povu tomak nia di'ak. Ho hanoin hirak ne'e, mai ita hamriik hodi hananu hananu hahú nian. Na'i Jesus Kristu nia grasa no amoru, hamutuk ho Espíritu Santu, ho imi. Ema sira, la'ós mistériu santu ne'e, hanoin katak ita ema mak sala. Konfesa ita sala. Ha'u konfesa. Maromak Aman Na'i, sadi ita ba. Perdua ita sala, lori ita ba moris rohan-laek. Amen. Ita agora Maromak Rohan-Laek ne'ebé liuliu hotu, Ita-boot atu bá tomak ho tun nana'in tebes, rona ami-nia rohan ne'ebé ami la sa'e ba ami-nia rain, atu husik matenek ami-nia ukun-na'in sira, ho hahalok iha povu nian, justisa no hakarak moris solok nian. Bele metin ne'ebé harii ba oin, moris ida ne'ebé di'ak no hakmatek iha laran. Hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Lia husi livru Númerus nian. Iha loron hirak ne'ebá, Na'i ida tun ba Moisés dehan: Hateten ba Arão ho nia oan sira: Imi sei fó bensaun ba Israel oan sira, hodi dehan nune'e: Na'i fó bensaun ba ó, Na'i hatudu nia oin mamar ba ó, hatudu nia laran luak ba ó. Na'i fila oin ba ó, fó dame ba ó. Ne'e, sira sei halo Israel oan sira temi ha'u-nia naran, ha'u sei fó bensaun ba sira. Na'i nia futar lia. Maromak hanoin ita, haraik bensaun. hakarak ema hatene nia dalan. Iha povu sira-ne'e nia Maksoin. Hotu-hotu sei haksolok, tan Ita-Boot tesi di'ak ho justisa ba povu sira, hodi ukun reinu sira iha rai klaran. Povu sira Ita-Boot, povu hotu-hotu la'o hela ita, Na'i Haraik-Bes Aman ida, ahi-nia to'o rai liur, rai ulun. Lia husi São Paulo nia surat ba sarani sira iha Éfeso. Maun-alin sira, keta halo Maromak nia Espíritu Santu laran susar, basá nia tau hela ona sinál ba imi atu to'o loron nia soe imi. Halakon di'ak husi imi leet imi-nia ius, imi-nia laran nakali, imi-nia lian maka'as, imi-nia otar malu, imi halakon di'ak husi imi leet, imi-nia laran aat tomak, imi buka laran di'ak ba malu, sadia ba malu, imi perdua malu, nu'udar Maromak perdua imi tan Kristu. Ne'e duni, imi haka'as an banati tuir Maromak, nu'udar Maromak nia Oan doben tebes. Buka hadomi malu di'ak liután, hanesan Kristu hadomi ita, fó saran an ba Maromak tan ita. Hodi hasa'e an ba Maromak nu'udar hamutuk ida mane liu iha Maromak futar oin. Na'i nia Futar Lian. Iha tempu ne'ebá, Jesus Nu'udar Aman hadomi ha'u, nune'e mós imi hadomi malu, nu'udar ha'u hadomi imi. Ema ida labele hadomi liu fali ema ne'ebé. Imi ha'u-nia belun sira wainhira imi halo tuir buat hotu ne'ebé ha'u haruka ba imi. Ha'u la bolu imi atan, basá atan la hatene nia na'in halo sá. Imi belun. Tan ha'u fó-hatene ona ba imi lia hotu ne'ebé ha'u rona husi Aman. Maibé, ha'u mak fihir imi, hodi haruka imi bá, atu bá fó fuan. No imi-nia fuan hela ba nafatin. Aman hodi ha'u naran, nia sei haraik ba imi. Ha'u haruka imi hadomi malu. Ba autoridade postu administrativu Nagan nian, iha Kapal Nagan, medida tomak, sotu, Balai Polísia, Unidade Polísia Postu Administrativu Nagan nian, Eskuadra Nagan, xefe suku sira, xefe aldeia sira, veteranus sira hotu, i ohin juventude i hotu, hotu boa tarde. Ita komemora ita-nia restaurasaun de Iha konvite ne'e, hakerek ho ninia lema ba ita selebrasaun. Uma pátria cada vez mais justa, inclusiva e resiliente. Ne'e fuan klásiku, fuan. Komunidade reziliente. Ne'e katak ita hamutuk uma vez atu ita-nia nasaun sai justa liután, inkluziva ba ema hotu-hotu. Hamutuk haree atu harii nasaun ne'e ba oin, ba oin iha prosperidade. Atu ema hotu moris iha ambiente ida-ne'e. Iha karta São Paulo ne'e ohin, ita rona iha segunda leitura, Éfeso. Atu ita alkansa objetivu ne'e, hamutuk ita harii nasaun ne'e, nasaun justa, inkluziva. Uluk nanain ita tenke halakon tiha husi ita-nia, ita-nia hirus malu. Entaun, iha laran namkari, tenke halakon. Halakon hotar malu. Halakon mosu husi ida-ne'e. Buka sadia malu, laran di'ak ba malu. I São Paulo dehan katak, imi perdua malu nu'udar Maromak perdua imi, tan Kristu. Entaun, justa, inkluziva, reziliente, ita tenke moris tuir Maromak nia fuan ne'e, ita moris ita rona iha Evanjellu. Entaun, halakon buat hotu ne'e, ita tenke halakon. Ita hotu nian. Iha kór partidus oioin, A, B, C, D. Maibé iha hanoin ida-ne'e atu harii nasaun. Atu lori nasaun ne'e ba oin. Partidus polítikus sira iha atu hala'o festa. Tanba ne'e, ida-ne'e la'ós sai. Satán ita nu'udar nasaun independente, nasaun katóliku, maioria, ita tenke moris tuir Maromak nia povu fuan ne'e. Ne'e duni, imi haka'as an ba na'in tuir Na'i Maromak. Nu'udar Maromak nia oan doben tebes. Imi buka hadomi malu di'ak, hanesan Kristu hadomi imi. Ida-ne'e, hanesan Jesus nia oan iha segunda leitura, mak hanesan. Se imi komemora ita-nia selebrasaun independénsia. Se imi hadomi nasaun ida-ne'e karik. La'ós mós malu. Haree malu di'ak, haree malu. Ita iha liña reta, ita haree ba oin. Ho diferensas buat hotu iha ne'ebé maka halo ita atu alkansa ita-nia objetivu. Tanba ne'e nu'udar Maromak oan, nu'udar timoroan, ita tenke kaer ne'e prinsípiu ne'e. Entaun, hodi ne'e hatete katak ita iha nia laran, ita la rai kuda, ita la rai odi, ba sé, sé de'it. Ba alkansa ita-nia nasaun ne'e ba oin, ita tenke servisu hamutuk. Tenke fó liman ba malu, fó liman ba malu, fó ideias ba malu, ne'e mak Timor. Estudante sira karik, imi tenke estuda ho di'ak. Hadomi ita-nia nasaun, hadomi ita-nia nasaun. Ida-ne'e buat ne'ebé loos, buat ne'ebé di'ak. Iha primeira povu Israel ne'ebé la'o iha rai-fuik maran. Sira halo protestu, sira ko'alia. Iha ne'e, ita haree, povu Israel tau laran metin iha Maromak. Katak Maromak mak fó ita-nia luta sira. Maromak terra de Santa Maria, em 1987, atu ita kontaktu ho ita-nia alin sira. Alin sira mai reza, ita mós reza, hasoru malu, ida-ne'e. Ida-ne'e hatudu katak ita-nia orasaun husu ba uma sira, iha hotu ne'ebá. Tanba ne'e, ita iha fulan Maiu, Tanba ne'e la sala, leitura ida-ne'e karik bolu ita-nia atensaun, ita ida-idak. Ita luta hamutuk ho Maromak. Organiza tersu, organiza rozáriu. Ida-ne'e mak ohin loron ita selebra ona. Tinan 24, ha'u estuda 2002, mai to'o ohin loron, 20 de maio de 2026. Tinan 24, ita sente katak tempu ida-ne'e lalais de'it. Universitáriu. Katak iha ona pasu ne'ebé, pasu ne'ebé.